Non-stop guys! Laki na nung nakuha kong plus, hindi pa rin ba tatagos yun? Caitlin Clark, pasikat ka naman! Offensive. Foul na naman kagad. Ano ba naman yun? Walang depensa Fevers guys. Laki na ng plus, di pa yata tatagos. Sablay mo. Basket tayo, basket. Aba pa yan. 4-3. Bang bang! Okay, 12. Tagos nyo na! Nanalo ko sa Argentina kanina oh. Huwag nyo naman bawasan. Patay! Goodie! Patay. Bola! Nice! Bigay! Push mo, Caitlin Clark! Nice one. Nice pass, corner! Traveling. Tira mo na, te! Ano ba? Tambak kayo! Nag-alangan pa! Basket tayo! Basket! Kahit dos lang muna. Nice one! Nice na! Pasok na guys! 10 na lang! Mahaba pa yan 2 minutes. Huli! Nice one, Sophie! Nice pass! Ang ina mo, hindi mo pa siya na! Yawa ka! Nice one! Out of bounds! Sayang yung mga tres oh! Animal! Basket pa. 4-3! Bang! Lusot na pareho guys! Lusot na pareho pare! Tatagos yata yung plus 7.5 tsaka plus 11.5 natin sa Fevers pare. Let's go! Isang one stop pa yan. Kaya pa nila to eh. Kung tutuusin guys, kaya pa nila yan eh. Corner. Ang taas! Ang layo! Rebound! Nice one! Nice! Basket! Para sure na! Uy, gago ka! Same ball. Tang ina mo, Caitlin Clark! Nagkakalat si Caitlin Clark pre! Corner pa sana eh! Ang aga ng pasa niya. Ano, pinapaul na tuloy. Dapat di mo rin niya. Aga naman paul din nun. Fouls to give ba yun? Fouls to give? Pinaul ka. Good ang haba pa niya. Ganyan ba sa WNBA, par? Aba pa nun. Pinaul niya kagad. 1 minute mahigit pa yan, oh. Caitlin Clark, sinabutahe pa yata ako dito, ah. Basket tayo. Basket. Kahit dos lang ulit. Utang inang Caitlin Clark to. Sabotahe talaga si Caitlin Clark. Huli. Aray ko sa'yo. Wala pa yatang lulusot, animal. Buti pa si Sophie. Mabisa sa depensa eh. Blay. Tragis. Blay mo. Ako. Sabotahe ka, Caitlin Clark. Basket tayo. Basket. Par. Tang ina. Pati yata 11.5. Hindi tatagos pare. Ulip. Ala. Sabotahe yung Fevers. Kahit dos lang. Sige na. Kahit dos lang, guys. Nice one. Nice! Hindi pa pumaul counted, pare. Pasok mo dalawa. Mitchell, pasok mo dalawang free throw, please. Pasok mo pangalawa. Okay, nice. Bilis, Sup. Huli! Nice one. Isang tres. Dos lang. Tres muna sana, te. Sana tinres muna. Wala rin yung attempt mo eh. Basket. Kahit dos lang. Nalaksak. Yan. Putang ina mo, bobo. Animal. Ang ina kasi nilabas sila ang puta. Sana kanina niya pa nilabas. Ay 3 points na lang sana eh. Pinatira ka na nga eh. Ang ina nito, sabotahe ito. Tira. Animal. Mo. Kanina tagos na pareho eh. Walang giya. Wala pang tumagos ni isa. Wala din yung panalo sa Argentina. Nalusaw din kagad. Fever, lalo ka na kay Caitlin Clark. Sabotahe ka. Animal.